zikho zezinhle zasezweni nginovalo ke kodwa ke sengiphinde ngemesibili mangona abavangeli bengena ngoba umfundisi besangithwese itshe athi angikhulume kubanqela ngoba sekhona abavangeli cha ngizoncipha mina kukhule bona amen ngizohlabelela isihlabelelo ke nami engibuyela ngaso phansi u127 shisa isabatho Nkosi yamazulu lumhlaba shisa
Siyabonga uNkulunkulu osimemile thina sonke ngosuku lweSabatha kuba size sizomdumisa. Bonge nokuvuka umsa wakhe. Abanye abavukanga. Asefundiwe amazwi engwabambile athi iSabatha abantu nonke inemesaba uJehova ina nabatwana bethu. Cela amazwi kuNkulunkulu ngesihlabelelo 93. Siyabonga wanguye
Manazaretha ingcwele siyabonga uNkulunkulu owasithanda wasidonsa ngezibopho zothando ukuba sisukume simlandele. Okhulumayo ngumvangeli uKhumalo wasekwandeni. Amen. Enzela kungabikho salayo ngathi ngikhuluma ngathi amen ukuthi ngubani lokhuluma. uNkulunkulu uManazaretha esimlandelayo usilanda kude. Hayi lapho unothando. Nami ngalandwa kude. Ngiyakhumbula namhlanje ukuthi ngalandwa kude. Ngangiseyoni. Ngithi decide umnyama lo. Ngithangene kule ndawo namhlanje. Sikuma nje ngonakala lutho kwase konakala ngelinye ilanga. Hayi konakala ihlobo zami ezinhle enkosini. Khokho wami washonela eMsebe. Empini. Ile awona ngoma lentaba. Bahamba omkhulu. Behanjiswa uye engalandiwe. Bahamba obaba. Lo ndaba. Jeremiah 6 verse 16. Ngelekelele. Ngibale. Ngifunda. Sebehambile baba sebephelile. Wasengena kithi ngathi sesithanda ubaba silandele obaba. Kwasekuqala kwababa omkhulu, qala kwafowethu kwababa omkhulu. Hawu, yafika lapho kwababa omkhulu, ngiyahuba njalo. Sikhomba phezulu sithi uhlale ingcwele zodwa sikhomba lapha amafu ehamba. Sithi nangu nananga ushona emafini. Uhamba amafu. Funda baba funda. Ushilo Jehova wathi. Shilo Jehova wathi. Imani ezindleleni zasendulo. Imani ezindleleni zasendulo. Nibheke nibuze indlela zasendulo. Nibheke nibuze indlela zasendulo. Ukuba yiphi indlela elungileyo. Ukuba yiphi indlela elungileyo. Nize nihambe ngayo. Nize nihambe ngayo. Nitholele imphefumulo yenu ukuphumula. Tholele imphefumulo yenu ukuphumula. Kepha bathi. Lapho engangikhona yebo. Asikuhamba ngayo. Hamba. Kanisela abalimi. Siningi. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Ilondlela esikuyo Manazaretha uNkulunkulu asilandileyo. Sibuyela endleleni zasendulo. Ngase ngiyophula. Hey, yafika lapha baba omkhulu. Ulalela uzokuzotha uzwa ngase ngiyophula. Yizwe. Ngiyophula ukuthi lapha njengoba befa lapha baba omkhulu abafowethu baba omkhulu athatha idiplay inkomo nje impela limhlophe aliphuze ashipalisha. Hey, abonele lapha mabefa bephela lapha baba omkhulu lokhu kufa kuza lapha ngabakithi laba bantu. Ngase ngisaba nje. Nyakaza. Ngase nginyakaza. Ngaphuma. Ngafika ngaphula wathi ophulayo hawu ukufa ngiyabona ngibona ukufa. Oh, ngiyeka. Sengiya lapha kumfundisi ke lapha eyoni lapho ngokuthiwa design. Ngangibona ufithi phela nami. Hayi ngitshela indaba zakwabantu bebhodlela. Cha, kodwa ngaphuka kule sonto kwenziwa lokho. Kodwa ngibuya khona. Kodwa kule sonto cha. Ngibatshela indaba zabo lapho ngibatshela indaba. Ngibatshela indaba nje tuzoziba. Ngangagijimishe edressing bese ngikhuluma indaba. Ufake kwangibamba. Ngibamba angiboni kodwa lokhu ufa ngikwazi ukuprofita lokhu ukungena ekhaya.
mase ngiya kumfundisi ke angiqale labo waseyona hey lapha ekhaya kuyafiwa lapha nginyathela khona ke wasethi yashesha ukuza uyaphuza ukuphendula ayi ajulu ukikhala njengomshini wamaqanda nje umuntu ukhuluma kabi shesha ukuze yaphuza ukuphendula usho asiza ukumthola lonkulunkulu ezweni elizayo hayi akasizwa la thatha lapha isinqumo hayi ngafika endini iphambano lezi ngiyithole lapha emahlombe endonsa ngazi network ingezi ngafika kumula konke lokho angakhala ngisemuhle nje saphela le ntombazane ngakhala seyinsizwa thatha konke lokho kwezimputshana ngijikeloto aya mama sikhubana naye mama cha mina ngisaboni kahle uthe uyashuza umfundisi uyashesha ukuze ephuza ukuphendula sitshalwa ke into yodwa ihlobo zami ezinhlekosini kuthiwa ekhaya baba sikufundela uJohn 14:12 ekhaya baba kunezindlu eziningi sasazi ukuthi thina ezenezayo uzofika ngena sithatha isikhiye uqonde eRomini uvule uhlale phansi lapho kubona ukuthi elibazidalisa hey utshela umama nje hey mama sala kahle uthini cha ngisasonto mase ngiyeke usonto asengihlala nje kodwa yothi into ngiyenza mina zanatha ingwala ngangithi mase ngingenile embhedeni sengaphasi kwengubo bese ngithandaza njengenja thina amaqala vele ngiguqe nje ngifakanda bazithi inkosi inkolo iningi la cela inkolo engizoyithatha lapha ngiyifike ezweni eza bese ngivele ngilala ngomhlubutho ngaphasi kwengubo ngithi vele ngilale phansi ngeke lo muntu wavula sengiyekile yona ngisasonto kodwa ithi mbashini basethi asheshe ukuze yaphoza ukuphendula sasilwele lokho ngayeka athi ngeke ngithola mase ngiyobhula ke kulo muntu wafika wathi lo muntu ngibona umkhulu wakho bashona ngoba wakho kufase kukini kulapha kwababa omkhulu ngakho ke ukufoka umbulalayo ukhokho wakho wafela empini emsebe ngakazalandwe kuye lona umbulalayo oh yebo ngijabula ngitshela lo muntu lendaba cha sengilungisa ke indlela yokuthi ke manje ulandwe ukhokho angeke lapho ngiyasebenza ke kodwa ushamba abantu balanda kude eNazaretha lapho indaba yami khona ngiyasebenza emayini Utrecht sebenza khona nje umnandi enemgodi namanje ngisasebenza khona ngiphuma khona nje sosolo namanje ngiphuma khona umnandi ngeke uya kama wasebenza kodwa aliyawa lona inkempinde liwele babantu kodwa mina sengiyaretire ngeke ngisaphuma kumnandi nje khona sebenza ke ukhutshwa ingolovane ihamba pheka ijantshi njengangeguzu leli bala le sengiyekile ukusonta lapha kuphi eyona sengihleli sengithanda sebenza lapha emayini yimi ngifasa umkhulu fasa ngeyingodo njengoba yabona yena ngathi usebenza emayini cha athi wazi kwakha lo mphe kufaswa kanje faswa itshelele phezulu faswa ngengodo akusafaswa ngengodo manje itechnology isiphezulu kakhulu eyimayini sekufasa imshini kwakufaswa kanje fasa mina kufasa nje kanje fasitshe phezulu ngibeke phezulu njengoba ubona nje beke phezulu sasa singena ngelila sasa singena singena u4 singena u2 sasa singena emsebenzini afternoon sange sebenza lensizwa yakithi kwakhuma amantu ngazibuye sithi umuntu ngasithakazelana ehlale phasi kuye umsebenzi sebenza sasingena nje ilanga sathola ukuthi akufasiwe alayishiwa malahla ngasuka lapha kudlula ngale kumakhosazana funeka kufaswe siyangena labo baphumule sasisondeza iy'nkodo sasondeza amasaka sasondeza yonke into sesiyaqala ke manje sizofasa insizwa yakithi yaba njengesihlahla kufasiwe mina ngaba njengalapha eqala khona amakhosazana isikhathi lapho ngo5 ntambama ladumisa indaba kaShembe nje akekho yazi angiyazi mina ade nguba ithi phezulu laduma lawa ayithe waphela ngathi yakhala lensizwa kithi njengesihlahla basheshe bayizwa ungamuka ingalo bayiphipha udumise esibhedlela mina ngilele njengalapha emakhosazaneni udu mangithi udu akukhulumi lutho udu phelile nje ngami
Khuphuka isikhathi 667. Isikhathi sesikhona, inkosi ekhona ngaleso sikhathi inyanga yezulu. Khuphuka isikhathi 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 11, angime 12. Ma zithi nje 11. Jiki washilithi ekhuphuke yaphasi es 25 to 12. Emgodini ke kungenwa ngelamba elilayita uma licishe nje lapha ekunyakaze umnyama nje ngalesi sikhoma sami. Inqamukile file nje ngami thulekile hambile ukhumalo selo omunye ukhumalo akho mshini nje nodwa la ngabantu bashaya itshelwe ngalesando bayibeke esiceleni usho ukuthi bakiwa kimi lapha njengamakhosazana zinyanga ezintathu kuya kwezine noma ezinhlanu kufikwe kimi amatshe angangami ngimile ukusuka phansi ephezulu zoba ewile nje phezulu ubhalile nje ngami Jesu baletha ngimbonanga nangisho mafini noma ngimbonanga ngesikhathi ijet selfie angizange ngimbona ngibona ngalutho futhi angizange kwazi nokuqala nangomama nangobaba badlini es 25 22 quarter 10 5 4 minutes to hey Nazareth khona indaba eninayo Nazareth shaba Nazareth abantu balenda kude Yesu inama alitumi masithi 12 o'clock ngaleso sikhathi wasukunyezi phandle inyanga lene phandle oyibona ekhanyisa ebusuku yabhola umgodi yafika lapha engikhona yafike yama kanjena wakhanya isuka phezulu ilambu lifile hey ushamba abantu balenda kude Nazareth amen hey mawuthi hlala phansi mawuthi sukumani Ningakwenzi ukuba kuthiwa hlala phansi usukume bakuthiwa sukuma uphambanise hlala phansi wena bube ngumthwishi kanjalo letho yafike yakhanyisa yathi yasesikhamuka isilwane sezulu sesiqhamuka asizange sikhamuke ngisibone safika sayivuka ke babuya kancane saphinda kwasibili sayivuka ke layifakuke nyangezulu mayikhuluma noma ifundi iBhayibheli ifunda ke anyakaza okwesibili okwesithathu yavuka ke uma ngivuka hlobo zami ezinhlekosini itshe iziyonti iphiti sethi mnyamaloti ngesikhathi lehla itshe
nikhanda ukuguqa standards lenze nje labambana kanje yitshe ngilapha mina alikwazi ukulala phambi kwami kanti ushembe uyangazi uyangazi njengoba imisa yathi vuka ithe base ngivukile yasilivula leli nje yalivula lapha esikhaleni la yale yathi phu asephuma amen afika ahlala aphe kwamatshe ngoba khanane kupha amadoda lapha angiboni la ibhasikophi idlala lapha kupha amadoda lapha asisa amatshe afuna ukhumana yanela kungibeka kwamatshe sengichwelele ngithe echwelele asengihlala wabuya umqondo waphelele yesithi sengihamba amen angiboni izongeze yathi sengihamba enyamalala nonyezi losuka ngaphandle inyanga elayidele mina enyamalala inkosi ngazi ukuthi inkosi phela mina ngikhonza uJesu nje kodwa nje ngifoshe ngumfundisi nje wathi asheshukuza angazi ukuthi ngubani lo okhulumayo bathini wabuya umqondo waphelele amadoda awabona ukuthi sengihleli ngapha kwamatshe ngase umlungu yedwa oyimine ngase ngibuza amadoda manje yabona 100 lasusa amatshe ashaya asiyakhuluma kathi lo mfana wakakhumalo izinyanga ezintathu uyakwezini amadoda siyofika kuyezomfice sonakele usho isidumbu sakhe ngibalalele sengigcwanele phela kwamatshe ngithile ngisuka ngase ngibuza ngathi ngifuna akakho umtshela omunye bathi nje amalambu wabhesa kimi ngithola ngikukhalela phela kwamatshe nomunye wayishiya omunye ubaleka uthe ngiyaphoka bathana lapha okuthiwa ithi place ikhona ngasala ngedwa balanda umlomo babaleka bonke bafika bathi hey uyaphoka sefe wavuka uyaphoka futhi umlomo igama lami Nimrod lesinu lethu Nimrod wesiyaphi bathi uyaphoka sekulendile ozombona Kepha kwamatshe uyaphoka angeke asinde lo muntu kulamatshe abuye nomlungu sebemlandela ngemuva abantu bawu100 abantu amadoda umlungu uyedwa sisebenzayo esekancane afika amela alayide lapha angibona bese ngifaka igama lami Nimrod yes unandi akukho nala kuzuka khona akuphu khuluma ngoshayela amen ushemba abantu balanda kude ningababoni sebenebe esontweni bese ubashayisa wena abangazazi esizindaba alibatshela Ngithola abahlana ongisala phela khona manje wangiphumputha ngiqala phansi ngakampus umputhu uthi lapha angithinta khona khona lapha ngizokhala khona kusho ukuthi ngidimele lo la umputha yaphume phezulu ekhaya next akukho nalapha engilemele khona athi cha thathwe ngisiwe ekhaya kuthiwa yohlala amaviki amabili ungeze emsebenzini ngizange ngiye usho kodokotela kodwa ngazidla ngalo nkulunkulu enemlandela amaNazaretha
Amen. Hlala-ke. Hlala akazi ukuthi ngisinde kanjani. Into angimazi umuntu ongisindisile. Hlala-ke. Bese beyikhuluma indaba kaShembe. Hawu, indaba kaShembe bese beyikhuluma bese ngizwa inkosi iseJudiya. Uze beyiwa khona. Hayi. Lungisa. Indaba kaShembe ngiyithola kulaba uma sengizolanda ukhokho, thola amaNazaretha lapho. Thola amaNazaretha nje base kuzolanda ukhokho. Hayi amaNazaretha noNkulunkulu kodwa abahlobo zabo esihleko. Amen. Hayi. Thola bona manje ngaphungelihle. Hayi, ngakulandela ukhokho wakho. Nimlanda kanjani ngoba phela ukuthi waqhaza mbiza khona la yilwe bakhopha phansi amashangana athi yilwe sewa Stibolis. Yilwe. Samba siyatonene likamkhulu. Hamba naManazaretha. Qala uhamba nawe. Baba ngobani la? Ngiyababukela abantu bathatha basi bapeka phezulu. Ngobani la? Wathina sasisonto likaJesu nje yahuba thina. Ngobani bona la? Ngiyazi leta. Base bemlanda ukhokho wami ngeke simthathe sibuye nawo. Enza umsebenzi ngesonto. Angeke cha ungenile. Ethi ngifika ngomsombuluko. Kwabelungu abakhulu bangifuna office. Ethi ngifika nje office bathi kusukela namhlanje supervise lapha enkampani. Yakubu. Hawu, sangubuke. Hayi, ulungile lo msebenzi. Hey, ulungile. Nakusemkubuka. Sengizoda ngokhezo olukhulu. Oh, imkubuke kanjalo. Ngibona hayi ulungile. Esenginaka laba bantu. AmaNazaretha. Sebengitshela ukuthi inkosi izoba seJudiya. Inkosi inyanga yezulu. Athi ngedate ethi bese hamba lapho. Qhubela. Yabuthu. Hambe lapho. Bashintshile ke namhlanje. Ngizothiwa nawe mshumayelo nalo uGodo sebethi bring you to uGodo ngizothiwa nayo nawe ngangikhoka uGodo nawe kwakusay bring you to lesike bashintshile laba manje bayibiza ngoGodo umshumayelo nje usenalo uGodo ngiyambona bazi batayele ke labantu babegqoke yona ibring you batayela laba manje bashintsha ushukhamba uthathe nasasinakushintsha sasamba kodwa nje mawugqokelana kwakuhle kakhulu ase ngikhola yona ngiya kuphi eJudiya mina ngithi yakhombisa laba bantu ukuthi hayi uGodo lami ngaba muhle sangena ebhasini uyisuke eNewcastle yoshona eJudiya safika izulukhiza izokhandela isiphithiphithi ke njengoba phezulu uGodo alizwane wayisa kuphi wayisa emshini izokhandela isiphithiphithi engene inkosi yasengibona ubaba bagcoka amabheshu yababuka labo baba ngithi ngibuka lo Godo lami nje yathi phuma inkonzo yasemini selungubhomu njena sesisinda ibhengu ukuthi yangisinda uGodo sengisaba nokulukhumula uGodo zelunje phela ngesikhathi ngizalela la cijile impukane emayihlala kwakunqamuka ikhanda sengabe uGodo Dangeni inkonzo yasekuseni iphethwe ngumfundisi wasephothi Elizabeth uPlatshi yaqala ukufika leli banga phethe inkonzo ubuya khona naye lapha ngibuya khona ngimuzwa lula unango ubuya khona la ngibuya khona uthi manje Archbishop Ethiopia Archbishop uthi ke ngelilanga mayikhuluma le ndaba uthi kwathi ngelilanga kwakhona ingane yami eyayigula incane ngiyakufika kuleli sonto kuthi ukulalela amaNazaretha yazi mawulalela ubamba into endala ayiphumi kuwe wathi umuntu ongalaleleyo uthi ngena ngapha phuma ngapha uma ngaluthi akabhali ngani ngodaka amlalela qala uthi ngelilanga ingane yami yayigula ina 10 years lokuyazalwa uPlatshi uAbraham ingahambi uthi ngelilanga ngathi ngilele ebusuku sekufike umfundisi ezoshumayela ezweni lakithi ekhulume ngoShembe uthi ngathi ngilele ebusuku wafika waqhamuka indoda iqhamuka olwandle yathi qi imphoko olwandle ngathi liqinile yangibuza igama lami yathi ngibani igama lakho yathi uAbraham uthi yayifika kimi ufika
inyanga yezulu eyibona olwandle esukelele imibheko olwandle yambuza igama lengane yakhe yathi ubani igama lengane wathi Abraham wathi inkosi inyanga yezulu sukela namhlanje isindile ingane yakho uShemsuku uthi yasho esithela phansi olwandle uma ivuka ekuseni uthi ngabatsela inkosikazi athi thini bafondini intoni mama ndibephophile ebusuku uthi ububendo uthi leli ingane ngalelo xesha uAbraham uthi ke ngambalisela uthi uphupha indoda eqhamuka olwandle yathi uShembe yathi ingane yami uAbraham usindile ulelo uAbraham usekameleni uthi ngathi saqedi uxoxe iphupho waqhamuka uAbraham esekhamba ukusindalelo la amen ukona atasinaye lena eBethlehem umbonile umfameli uSuperman amen bona wenze njalo wenze njalo umbonile uloyako vele lo wathi yimi uAbraham duwe uthina nganga siyazithi ezokuma yangena inkosi yasemini laleluzo nakho lapha enkosi yasengena inkosi yasemini inkosi inyanga yezulu ingenile enkosini ngangayinaka ngibuka ugodo la ngibuka ibrengoti yami imandla nginaka ngalutho yangena inkosi yasemini ngibuyela ngalogodo phelile iKristu mase ngiya phambili ngadlalela ngaphambili ngangazi ke wena usuyazi nje usulapha esontweni ukhona ulimo olukhulumayo ukuthi hlokoza kwephambili angazi ke kuhlokozwani lapho hlokoza kwephambili kodwa nje mina ngangifike esontweni ngazi ukuthi kuyahlokoza mase ngiyangazi uleze nithi ayihlokoze kwephambili ishuthi akuhlokoza isithina siye phambili angazi ke ngifunani lapho ngibona lapho abakho juni mina ngaya phambili ngawuhlala phambili ngabe ngahlala nje duze kwabagcotsho ngathula ngathi nje tu kwabashumayeli Nina nithi hlokoza kwephambili ngoba senisesontweni yazi. Mina ngangazi ngangihlala phambili ngoba ngihlala phambili. Amen. Amen. Ngihlala phambili ngoba ngihlala phambili. Angilone Nazareth. Wena uyawona njalo umsebenzi njengoba uyazi. Hlala. Yasingena inkosi igqoke ingubo emnyama ithi wathi wawungcwele uyesaba wakhoza ingcwele yangena yafika yahlala. Ofunda umthandazo. Yayithi inkosi mayiphethe inkosi inyanga yezulu yayike ushiya umbhobho ihambe kulpiti yeke ithethe mayikata inyanga yezulu kwaze kwakhishwa abafundisi kwathi abawufundela eBible School selo yedwa ungidi omunye kwawumabasa omunye kwawunangu sethathe kwamuka nomfulumpela lona wadlo ngamaphekuzi baye bathathu labe befundisi ngoba inkosi inyanga yezulu yayithi mayifunda iBhayibheli yayifuna ulalela intshumayelo yayo uwazi incwadi umayithi isuka lapho ifunda umzulu uthi beshumayela ethi funda akayitsho wale hlala phansi ngimile ngifuna ukuyibona kahle nawu lo muntu wangikhipha emgodini nawu lo muntu wangikhipha wathi vuka ke emntwana uyena ngifuna ukumbona ngama ngenyawo wena wangenza njani na wenza njani ngifuna ukumbona angithosa hlala phansi ebrengoti wena mina ngizothatha yakho akuthatha istaff Jabula Maria Jabula
Bathi baqeda inkosi. Ngoma ngenyawo futhi. Yabazala abachuma baze banyakazise labachuma balesonto. Bemase bekwenzisa into engalunga. Noma ukhuluma ethi zabantu. Hamba. Anyakazise. Bahlale phansi. Amadoda abadala phela ade ngeke iso eyoni ithi athi sithatha uba ngamadoda abadala anya asiqala ubona amadoda nje ikeme eyona azikho ikemele kwayo usebenzane wathakhuka ngakuma ikhetha inkosi akhosi nje esonto hamba ngoba bathi ngisachitha isikhathi amen ulawula ematsheni amen bahamba esonto baphinda ngobhabhatiso umfundisi uplathi athola yena lo ipentecost ngesabathi afika yena emazini ange othini yiza kalokho ejoko imiza ngathi yiza kalokho hayi umoya uzukuvuka uyaphela umoya awuphindanga ngicindezela angizange ngithi tithi side lokho phela ngalo lawo angiboni lutho nje manje manje ngumquba ngiboni lutho ungathi noma ngithi ngithi uthi leli kuloza nebhodlela uzemtho afika ke kwazeli yabala akamase ngithi kumama awumama sengiphendula amaNazaretha wathi into ngamchazela sengiqoke lokho saqala ke sangena kulezi ndaba ambona uNkulunkulu maNazaretha nomlandelayo shamba uNkulunkulu maNazaretha kwakho wabuya ngaleyo namhlanje lapha la ngayithuna lokufa namhlanje kwadalula dama amen okhonkinga uyalungiswa umsamo lapha ekhaya uma uyeka lawa maNazaretha mawulanda abantu abangasekho ulanda usilefe entwala nenkinga enkulu ba phelele lapha eMaNazaretha amen leli langa sisekwendeni nanga umshumayeli ungema owakhe imizi kababa yagula lapha ngoSeptember yagula siyabika ke umfundisi lo kithi Mavuso uyabika ukuthi hayi ngiyagula ungumvangele ngumshumayeli mina bike kozeni yasekuseni njobe izophuma nje ubeka sihleli ngaphandle sesidla amatabo ngalapha amathukuthi uthi ngawo uthi ke ubaba umvangele umfundisi ukhuluma nawe mshumayeli awuphela vele uphendule wena njengomuntu omntana acha bekusaku ngithi sizomthandazela emini uyagula sizomthandazela mina ingene inkonzo yasemini iphume buye ingubo yokuthandazela ubaba ufika kuphela ka-October ayiwa ngakashintsha wayesafika ebusuku kwakunyaka wesibili ezofika ubaba ugula ngemuva kwalapho engakafika ubaba uyagula angisazi ibinyanga ubaba kodwa wayefika ngoJune before azoyelinda ngisengikhohliwe uyagula semthandaza ukuthi ngapha semehlweni nawo sabo cha sabuya ngesabathizayo wathi sesindile seyabona seku-right sathokoza uma ingena ubaba awusase singene isilwane sasezulwini sangena shebu kangeneke endlini alingise inyoka mayingene emdini mayibona wena ikhuphuke eyalena umzimba ikhanda lisesemnyama mayingene nje ikhanda leshingilalimela umzimba ukhuphuke yathi ikhanda limila ingingane zonke sezulwini sezenjalo sangena sathula imbuzi wathulwa yathi siphuma njena wahlala nami edokotweni ungema sathi siphuma ngesango siye edokotweni sashingila isilwane ngaphakathi same emnyango sathi ngizele ungema bizelele umshumayeli ungema wakithi wafika sihleli sobabili sithi sivula jule benede kodwa umshumayeli kodwa umbaba uyafuna uyafika nje wafika isimphandle inkosi yathi ngema athi baba bathi ngizokutshela ukuthi insuku zakho ziphelile ilo uNkulunkulu maNazaretha esinayo mabona ukuthi wathi ngizokutshela ukuthi insuku zakho ziphelile njengoba uqala nje ugula insuku zakho befana ubusuhambile wena ungenze njalo wena wenze njani utshelwa nje lokuthiwa iphaliji uyalishiya ungenze njani ngicabanga uzucabanga ungathi simele isatha phambi kwezivutha umlilo sesumtshelile ukuthi uleyi hey wabheka phansi uthi ngabheka phansi
sathi ngikhuluma nawe Mshumayeli insuku zakho iphelile Luthando Julie ukuthi insuku zakho seziphelile ithi-ke ekusukela namhlanje sengizandile sengizandisile insuku zakho ngeke usafa amen ukhona namhlanje udlamathukuthi amen ilanga uNkulunkulu esimlandelayo ngelanga sangibalela sasamba nomfundisi wakithi uMaphuso sasibashumayeli sobabili ongishiye nje sekuthiwa kwephambili noma lapha Ngingakusho ukuthi kuliwe nje angisandini njalo nisho kimi sabazo siyathukana afike ngalala ekhaya kwakhe ebusuku zovuka siyejuti asalala lo mfundisi uke kuseni uhamba nge1400 ke siyashaya izivalo go wena nje ungeyona yakho izwele ubuhlungu mawushaya athi mnikazi akwasishaya ilonda bavuka ngesenza vela 1400 ashaya ngivalo kodwa akwasishaya wathi akwasishaya hayi baba lulisanda isidonse wena sesivalile shaya ngathi kuyaliwa kodwa kuliwa zona seyibi lana luzo uzetaza sasephuma kanti siphuma njena singena esikuteleni sithi kanti umfundisi ukhanda isipitipiti njengoba uyisendulele nje hlushwa izinja shini amaqanda hlushwa izinja lapho wavela wabuya neletex umfundisi fika wayifaka wathi kundodakazi yakhe phela lenyama ithi futhu ingavuthwa ayipile nje siyayikhipa anela wathi futhu waseyigcoba ngeletex igcoba ibeka amaqatha andumuzi akwamavusi ubekela nje uthi nje kuyafika nje afika kwezinja zayo Masingena 1400 sesibheka emele uqala indaba yezinja sokucela mina lele ngapha eceleni lesi zinja engazi ngiyibulela ngiqhele thina amaqanda ngiyibulala mina ngiye ayi ngomphendulo baba sebuka izinja Mshumayeli sebuka izinja sizomenza njani ngoba uxoxela mina ngezinja thule size 10 kilometers sifika emele lokho iqala esuka kwakhe ekhuluma angumphendulo sesuka athi kumani baba uthulele ngikhuluma ngezinja abantu abakhuluma ngezinja abayifuyileyo mina ngiyifuyi ngizokhuluma ngakhona abolo ngaphendula ngithi nje ukhuluma kanje ngenayo singavuya nakuleli sonto amen ayincamule khona lapha indaba yakho ayiyeke kanti indaba iphambili sesingena emotweni seshiya 1400 eshaya izivalo angena emotweni manje kamkapha bheke ejuti ufike ejuti iyeviki lokuba inkosini uthi inkosi yasekuseni iphethwe umfundisi uMakhathi wakhona emini ungene isithatha sezulwini funda umthandazo tema iqeda nje sukuma amen amen
Khethe nambela athi singabashumeli so asingangayigqoka imiki sihle lapha eduzane yameki usehleli ngomnyama phela mawulele uhleli ngomnyama ubona lapha ngomnyama ugcina izibulele wathi nje qedwe bawuhlabela esihlabeleni wathi khona sebebulala izitsha seyifikile lapha ngini ulele ngikhoshela ngesizwe khokha akazwanga lutho wasiza ngokuxoxa amaNazaretha ngoba kuba kayixoxanga le ndaba ngamkhila ngesikhathi engitshela ngezinja uma ubaba eqeda ukuhlabela ukuthi khona sebebulala izinja seyifikile lapha kimi ngehlanga ndo lona uyena kokho wathi yakho ngathi ngazizithatha ngitshela ngasemene uyamazi uNkulunkulu esimlandelayo eyitshembe bobona kude amaNazaretha yey la yaphuma inkonzo wayemobeni nefoni wakula amakhulu-ke khona la oqala okwathi ufuna ukugibela phekwendlu Motorola ufuna ukugibela phekwendlu nethoki into idosa kancane wakemobeni hallo ibaba indodakazi yaphi athi ngisale kahle ekhaya yathi indodakazi sisale kahle kodwa nje into esiyibonayo ubaba lapha yonke omakhelwane lapha ngasekwandeni onomncwabo wezitsha bangabe izitsha uyikadile biko zonke velile ngiyasondela nje kule place nishawo ngogqoka njengami bafana baseNazaretha sishawo ngogqoka njengami wena ungenze njalo wena wenze njani vele bengakuhluphi ungenze njani hayi sengibuza hey ngiyamehluleka ihlobo sami ezinkosini ngithi elilanga uyabhalwa ebhodini kuthiwa basopa inja hey amaNazaretha awayithuki intamba uma-ke uhamba lapha elokishini noma uhambaphi kwabafuya izinja isiyaphuma izokhonkotha onje uyikhuza uthi njengoba uyiNazaretha uthini inja ngoba siyethuka intamba ezinja iza kubo nithi hayi ngikuzela ngoba nokhona nithi asikhonkotha nje uthini iza kubo igama ekuzongalo linenhlanga mina mayiza nje kimi uthi wena uthini hayi buza wena uthini uyakuthi wena uthini iyenza kuwe nje nizokuluma uthuka intamba mosoma uvalele ibuza uthini wena hayi bakuyibuzela kimi hey wangena ngo mina uhambe esikukho ungezwa kunaka ngela uNkulunkulu izinja ziyakushamba zawubika ukuthi zibulawa umshumayelo wesonto uyifike sesiphambili nje beqhoshela mina nje seyibike ubaba zonke izwane idlula baba wena siphilithela ngamakhontwane mfundisi sasikole amakhona le text ukuthi njani ngale sengicabanga uyabika enkosini ayiyeli angawuthatha ngayo le text that is set of ufa kama ngikhe kwasopa ngibhala ufo ubuyile esilingi lafika lapha phambi kwami ukholwa kwethu kulobu Nazaretha la kungibuka nje labheka ngakemi la suke la flatela la ukufa ngempela angazi ingane zakuthi ngishayisa uvalo umfundisi wakithi kwaboshelwe izinja ngishayela uvalo wona esihlupho kodwa wona wenze njalo nawe wenze njalo
iyo ndaba wena wenze njalo na wenze njalo kodwa wona yahlupha kodwa futhi wabulela khona awuteka khona alifuna khona enkosini amen awasebenze njani kodwa wona yakhona mana phethwe khona lalela izinja ke oh angene imfundisi ababefoni singancwatshwa izinja akayizwanga inkulumo esenkosi yami esegaqa uphethe inyama ethandayo umsila inyama nje ayidlayo umsila inyama yomsila ayithanda sila wenkomo angela ukuthi uyahlaba nje kuyathatha iqada ngithi mina yayinkosi ikhulume ngezinja shepherd abuyele ngobela amaphola kanti kuba nakudlala inyama yakhe athi ukuthi mina yiphasoba izinja zibaba njalo phansi lekadambe ngamandla ethi uzwese izinkosi Mrs. Smith wathi makoti wathi ukhumalo wadla inyama yamoya andisa ngezinja afuna ukhanda ukudla ekhaya umbize udeke itafula kuzodliwa ukhumalo wadle ngithi nje athi izinja zibaba ngiphume ngishiya ukudla hayida athi fakisa nje izinja zibaba wayizokwenze njani manje hey mana salate kulo esinayo inhlobo zami ezikekosini hayi abuyeke esencenga noma umuntu ungamkhapheza njengeshelo kangakanani kodwa kusasa uzothi baba kuyo wabuye sekubaba ngathi ukwenze njani ngibiza ngobaba namhlanje cha ngifuna ukuzwa chazele baba mithi chaza indaba ezinja qala phansi ayikhala njengoba kanti ngikukele mina ngizwe ukuthi lalela izinja zibaba ubaba utheni bayikethe uhlabelela izihlabelelo 162 wathi khona sebebulala izinja seyifikile kuwe sasa ngizoqhubha ngisebaba ngifuna ukuzindaba ngizoqhubha abantu bazofuna thina ngathi ixoxele yikade le sokuqhubha kodwa baba ngisekusasa wasakusosa ngesonto sengihambana hamba phambili ngasebenza imana lapho nalabo misa nje imoto mana lapho sahlela lapho nje wathi ngeke nayi ngeke ngapha asengima kulayini ke lapho nje washiwaye abese bashumayela beza umethuze ngababela ayigcina ethuze ngababa ngifatile nje la angifuni ngitolekele le ndaba ngimbabe nje ethuze ngababa mfuzwa ngathi umuntu nje bathi thakathi wacina mana mshumayela mphebele indlela ukuthi ngavali indlela ngoba ngifuna le nkulumo ifike baba ngifuna ukuvula weza ngomuntu le wathi nje ufika kubaba efumni wathi 10 rand iphepha lokho lihlaza wathi baba faka ishumi baba nehlamlo sifaka 10 rand wathi baba wathi nje mayithi nja wathi baba manje wayifaka nje wathi baba mana engakhethi uthi inja ethi nja wathi izolo bengiphethe inkoko ukhulumile ngathi khona babulala izinja seyifikile lapha kanti nguwe wathi Nkosi yamakhosi wathi bezenzeni oqala phansi ukuthi baba amangcolo ebali ekhaya kimi yathi Nkosi incane le mali incane le mali efaka la mali khipha 100 rand mhlawumbe incane le mali othi ngani khipha imphefumulo wena faka 100 rand lapha awufaka athi Nkosi kubusisa ungaphinde ubulale izinja uyazwa ukushimela wathi ungaphinde ubulale izinja lathatha icala lapha kamele mumbathi yapika ekhaya ukhona umfana omncane shesha ngena inja yakhe ifile khona azobika kumshumayeli wena wenze njani uthi hloko zaphi uthi hloko zokuphi ngani baletha kithi noma inkulumo inzima fana omncanyana njena inja yakhe ifile ekusele segeze emsebenzini wafika wangena wakuqasa ngisabona baba umshumayeli seyathi yebo sawubona mntana athi uzobika kuba umshumayeli ukuthi inja yami ifile uzobika kumthatha
ekhaya wathi ngizobika baba kuwe Mshumayeli ukuthi injalo ifila ngiyazi kulawe yini kanti uzoyibika lapha egenxe khona encima Entata yaphenduka lengane yakwaNazaretha isingaka alesitsizwa sevumile ukuthi ayijame Nazaretha hayi uNkulunkulu esemlandelayo mkhulu manje ngamazi lapha bantwana benkosi engikhulume kabi khona ngimthethele Ade ngizomphilisa engiphuze nje upetrol ngathi nje dwe kodwa ngibabaza uNkulunkulu esimlandelayo uManazaretha ukuthi abantu balanda kuthi amen asithi masesontweni sazi ukuthi abantu masebela shembe nguye oshumayela yalanda abantu singabathathi sibabukele ngoba yena balanda asilanda kude njengoba uzwile nje ukuthi wasilanda kude ngakho uNkulunkulu esimkhonza uManazaretha oyizinto zonke amen thema ngamazwi Nkosi kusezozophethe amen 100